Selâm aleykum, saba şerifleriniz hayırlı olsun. ATR telekanalınıñ yayınında Saba programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Bugün noyabr ayınıñ endi 27-si, aman-aman soñuna da keldik bu mubarek aynıñ ve yañı iş aftası, ürmetli dostlarım, başlandı. Bugün bazar ertesi ve yañı başlanğan afta bizim küreşimizni, elbette ki, daa da devam ettirmeli ve biz beraberlikte bir çoq meselelerni bu bu kün ve bu afta devamında muzakere etecekmiz. Bugün biz programmamız devamında işte bu meseleler sırasında, elbette ki, keçen sene ana Vatanımızda 1bergen soñki adiselerni laf etecekmiz ve müim meselelerimizden biri bu, elbette ki, milliy areket. Milliy areket veteranı Veciye Kaşkanıñ ölümi kelecek milliy areketimizge nasıl tesir etecek, gençlerniñ bu milliy arekette bugün rolü nasıl olmalı ve aslında milliy areket, milliy ğaye bu nedir degen suallerni bugün biz Studiyamızğa kelgen milliy areketçinen, ürmetli dostlarım, muzakere etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızda telefon nomerasını rejissörlarımız er daim köstere, 0 73 419 41 58 ve 0 67 963 81 32 degen telefon nomeraları ile bizlerge telefon açıñız. Rejissörlarımız sizlerni yayınğa bağlap, Sualleriñizni seslendirmege imkânıñız olacaqtır. Keliñiz, böyle şekilde bir-birimizge destegimizni ifade eteyik. Ve endi künniñ tarihına adet üzre keçmege teklif etem. Bugün, noyabrniñ yedisinde, Haç seferleri başlandı, Krestovıy pohodı dep aytalar. Bu, Roma papası ekinci Urbannıñ qararınen 1096 senesi başlanğan. Ondan bu qararnı almağa Vizanıñ imperatorı birinci Aleksey rica etti. Ve, nasıl tüşünesiñiz, cenkniñ resmiy maqsadı ne edi? Elbette, Şarqta yaşağan hristianlılarını selcüklerden qurtarmaq ve mubarek topraqlarnı, aziz dostlarım, Quddusnı musulmanlardan boşatmaq. Aslında, papalarnıñ maqsadı, birinciden, Şarqtaki zenginlikni zapt etmek ve territorial ekspansiyanı keñleştirmek edi. Malüm ki, orta asırlarda hristianlılar içün Şarq, ki musulmanlar yaşağan topraqlar, bu şimdi rus vatandaşları içün Avropa kibi edi, yani irişalmağan zengin, medeniy bir topraqlar, bir yerler ve bilemiz ki, şimdi Avropada ruslar içün öyle körüne ki, o vaqıtları Avropa içün musulmanlar yaşağan şarq topraqları da öyle körüne edi. Haç severleriniñ aqiqiy maqsadını köstergen eñ adiy adiselerden biri, bu 1202 senesi hristianlar yaşağan Konstantinopolnıñ zaptıdır. Din artında saqlanğan askerler şeerge kirip, onı çaypap, yoq etip, yaqıp kettiler. Soñdan ise Konstantinopolniñ ge kirip, ondan zenginliklerni alğan hristianlarğa endi Quddus, İsrail, yani topraqları, Filistin topraqları bile kerekmey oldı. Bunen beraber, bugün, noyabrniñ 27-sinde, 1895 senesi, İsveçiya müendisi, himiyacı Alfred Nobel özüniñ vasiyetnamesini qaldırdı. Bu vesiqa boyunca Nobelniñ qazanğan aman-aman episi paraları, yani 31 million İsveçiya marknı öz adından mukâfatqa o bağışladı bu vesiyetnamede. Yani Nobelden kelgen diger ilim adamları bu mukâfatnı alıp, para bahşışını qazana ediler. Nobel böyle saatlarğa bu para mukâfatını saalarğa bu para mukâfatını kördi, bu fizika, himiya, tıbbiyet, edebiyat ve, eñ müimi, bu dünyada barışıqnı qaviyleştirmek içün küreşken insanlardır. Bu yerde küçük bir paradoks peyda ola, çünki şunı qayd etmege kerek ki, Nobel nafle yerge barışıq içün küreşken insanlarğa mukâfat berilmesini seçmedi. Dinamitni meydanğa ketirgen ve silâ satışınen büyük bu zenginliklerni qazanğan Alfred Nobel barışıq barışıq dünyada 1bermesi içün işte nesillerge böyle vasiyet bergen eken, ğaliba, añlağan yapqan areketlerini ve onıñ çıqarğan keşfiyatı nege maal olğanını. Biz ise qırımtatar halqında büyük maaliyetlerge yol açqan ve qırımtatar milliy areketini er daim canlı şekilde köstergen ve bunen özüniñ qırımtatar edebiyatında büyük rol oynağan insanlar aqqında levhanı taqdim etmege ister edik, aziz dostlarım, ki er daim yayınlarımız devamında böyle insanlar aqqında tarif etmege tırışmaqtamız. Bu Üsein Şamil Tohtarğazı ve onıñ aqqında levhanı seyir etmege teklif etem. Şamil Tohtarğazı qadimiy Ay-Petri dağı eteginde yerleşken manzaralı Kökköz köyünde 1881 senesi dünyağa keldi. Üsein Şamil Tohtarğazı oca çalışqan zamanları mektep talebeleri içün bir sıra derslikler yazdı. Mezkür dersliklerniñ mündericesini Üsein Şamil Tohtarğazınıñ yaratqan bediiy eserleri teşkil etti. Üsein Şamil Tohtarğazı 1912 senesi Saadet adası romanını yaza. Müellif eser qaramanları Dilâver ve Dilâra obrazları vastası ile insan zatınıñ ululığını ve onıñ serbestlikke ıntıluvını tasvirley. Üsein Şamil Tohtarğazı on doquzıncı asırnıñ soñlarında ve yigirminci asırnıñ başlarında Qırım halqı tarafından şerefli halq şairi namını qazanğan edi. Bir defa gece Üsein Şamil Tohtarğazı qaynı Seycemil ile beraber tükândan evge qaytqanda, dey, Duşmanlarım er kün, er gece meni andırıp, peşimden yüreler, meni öldürecekler. Lâkin men de duşmandan ve ne de ölümden qorqmayım. Meni öldürgenlerni sen de kör, Seycelil. Onıñ içün seni yanıma aldım. Böyleliknen şair özüniñ taqdirini evelden bile edi. 1913 senesi sentâbrniñ on sekizinde Üsein Şamil Tohtarğazı Harcibiye köyünde İbraim Emirzaqov tarafından öldürile. Men qartlıq iç sevmeyim, yaşlıq meni begenmey. Milletke qol-ayaqlıyım, amma o da iç bilmey. Öz başıma qalam yolda, bir şey kelmey elimden. Ağlayım, aytam alımnı, kimse añlamay tilimden. Kökke uçacağım kele, kök menden uzaq qaça. Yer de meni yutmaq ise yılanday ağızın aça. Ürke yutulmaqtan canım yaşamaq isteyim men, Duşman olsa canıma halq, vallai, dostıyım men. Şaştım artıq, bilmeyim men mana nişlemek kerek. Pek aylana başım, billâ, titrey içimde yürek. Közlerime perde ola türlü şeyler, avalar, Közüm ile köramayıp kimler meni saralar. Yumsam eger közlerimni, içim yanmaqtan küye. Açsam bir çoq usallıqlar tap bebegime tiye. Böyle çeke qulaqlarım, burnum dünyanıñ zorun, Tapmay göñlüm iç bir yerde turmağa raat orun. Çölge çıqsam tek başıma ağlanam ölenlere, Aylanam tav kenarların, yaslanam çerenlere. Duyğularımnı toplayım, kökke, yerge baqınam, Er şeyde bir hoşluq körem, deyim, niçün saqınam? İşte tavlar, işte göller bir-birine baqışa, İşte suvlar yerden çıqa, er bir yaqqa aqışa. İşte küneş, iç sızğırmay, sıcaq yarıqlar saça, İşte quşlar toplanalar, qorqmayıp uça, uça. Saba programmasını seyir etensiñiz, ürmetli dostlarım. Üsein Şamil Tohtarğazı aqqında meraqlı levhanı seyir ettik ve men müim meselelerge keçmege endi teklif etem. Qırımda, qırımtatarlarda ve bizde, elbette ki, matem devam ete. Malüm olğanı kibi, ana Vatanımız yarımadada qırımtatar halqnıñ efsanesi Veciye Kaşka ile Sağlıqlaştıq biz keçen aftanıñ soñki künlerinde 83 yaşında olğan milliy areket iştirakçisini soñki yolğa ozğarmaq içün malüm olğanı kibi cenazege 4000, 5000 insan toplaştı. Keliñiz beraberlikte tafsilâtlıca seyir eteyik. Sabadan qırımtatarlarnıñ evlerinde qara şeritli milliy bayraqlar asılğan. Böyle şekilde milliy süküneti ve Veciye Kaşka qorantasınen bir olğanı köstere. Milliy areketniñ eñ faal iştirakçilerinden biri olğan Veciye hanımnen vedalaşuv böyle başlandı. Biñlernen insan Qarasuvbazarnıñ Üç Köz, Novoklönovo, köyünde Veciye Kaşkanıñ evi yanında toplaşa. Cenaze merasimi Rusiye mahsus hızmetleriniñ nezareti altında ötkerile. Köy civarında OMON hadimlerinen arabalar tura. Cenaze merasimine provokator ve işğalcilernen işbirlik etkenler de keldi, olar arasında Eskender Bilâlov. Olarnı masqara şiarları altında cenazeden quvdılar. Satqın! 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 Masqara! Satqın! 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 83 yaşında olğan Veciye Kaşkanıñ yüregi tünevin acele yardım arabasında toqtadı. Aqmescit merkezinde faaller yaqalanğanı vaqıt o yaramadı. Veciye Kaşka ömürini qırımtatarlarnıñ parlaq kelecegi içün bağışladı. O soñki saniyege qadar Vatanımıznıñ mustaqilligi içün küreşti. Spasibo narodu. Spokon vekov mat borolas sobrat narod. Seyças vidno, şto mat borolas i v borbe umerla, i narod vse-taki sobrala. Bütün bu qıyınçıqlarnı kördi. Üç kere sürgün oldı bu Qırımdan, üç kere qaytıp keldi. Onıñ çekken nelerini kimse çekmedi bu dünyada. Toprağı içün, Vatanı içün cançığını berdi, canını berdi, qurban oldı, qurban oldı bu dünyada. Veciye Kaşka Qırımda doğdı. Doquz yaşında olğanı vaqıt bütün qırımtatar halqınen beraber sürgünlikke oğradı. Ellinci senelerinden başlap o milliy areketke qoşuldı, o Qırımğa birinciler sırasında yol açtı. Veciye Kaşka qırımtatar halqınıñ sadıq askeri. İşğal başlağan soñ da öz pozitsiyasını açıqtan-açıq aytmağa devam etti. İşğalciler ATRni qapatqanı vaqıt o birinciler sırasında destek köstermege keldi. Veciye Kaşka siyasiy mabüslerge qol tutmaq içün er bir mahkeme toplaşuvlarına qatnay edi. Onıñ soñki bergen intervyüde yañğırağan sözleri qırımtatar halqı içün nasiat olıp qala. Bizim bunda Vetanımız. Olar istese de, istemese de qırımtatarlarnı bu yerde, biz bu yerde yaşaycaq. İ bu yerde de bizim kemigimiz qalacaq. Em biz baştaki gibik, şimdiki gibik darmadağın olmaycaqmız, balam. Şimdi biri işim dey, biri tişim dey, biri fabrikam dey. Yoq, cemaat, bu degil böyle, bizde Vetan, epimizge bir Vetan. Milliy areket iştirakçileri toplaşqanlar ögünde çıqış yapar eken, tamır halqınıñ kelecegi içün küreşni er bir insan Veciye Kaşka kibi devam ettirmek kerek, dedi. Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Veciye apte bizge büyük bir vasiyet qaldırdı. Bu bizim milliy küreşimiz. O soñki nefesine qadar milliy kürüşimizde özü edi de, bizge de er vaqıt bunı ayta edi. Ve unutmayıq, onıñ eñ müim, eñ güzel sözleri, halqımız er vaqıt beraberlikte olsun. Biz de Veciye ablamızın yahşı işlerimen, yahşı sözlerimen añdıq. Alla rahmet eylesin deymiz. Veciye Kaşkanen vedalaşmaq içün Qırımnıñ çeşit köşelerinden 4000-ge yaqın insan toplaştı. Onı kütleviy duanen soñki yolğa ozğardılar. Elvina Seitbulayeva, Oleg Trahimov, Zaman, ATR. Cenazege barğan vatandaşlarımıznıñ da ne aytqanını tafsilâtlıca diñlemege teklif etem, aziz dostlarım, çünki aqiqaten de bildirgenime köre, cuma künü Qırım milliy areket veteranı Veciye Kaşkanen sağlıqlaşmağa biñlerce vatandaşlarımız keldi ve bu bizim birligimizni aqiqaten de böyle şekilde köstergeniniñ isbatıdır. İşte, vatandaşlarımız cenazege kelip, Veciye Kaşkanı güzel sözlernen añdılar, olarnı seyir etmege teklif etem. Qıyınçıqlarnı kördi. Üç kere sürgün oldı bu Qırımdan, üç kere qaytıp keldi. Onıñ çekken nelerini kimse çekmedi bu dünyada. Toprağı içün, Vatanı içün cançığını berdi, canını berdi, qurban oldı, qurban oldı bu dünyada. Malenkaya, hrupkaya, no zato voli, harakter, stoykosti u ney, знаете, na desyat drugih. Vidite, skolko narodu. Svoey smertyu ona obedinila za posledniye 25 let počesti provodit s čestyu. Spokon vekov mat borolas sobrat narod, vse-taki na pohorony sobrala. Seyças vidno, şto mat borolas i v borbe umerla. Veciye apte bizim qırımtatar qadınlarınıñ anası ola. Biz Veciye apte kibi insanlarğa baqıp öz evlâtlarımıznı, qızlarımıznı terbiyalaymız. Biz ölip ketken ve bu künlerni körmegen analarımıznı ve qartbabalar, bitalarımıznı hatırlaymız. Bizim analar, fedakâr analar, Vatanğa yol açqan insanlar, milletni millet etken, milletni arttırğan, östürgen bu bizim analar. Analarnı yaşayışta, ömürde qadrilerine yeteyik, olarnı alğışlayıq. Olar bizim ömürimizni devam ettirgen insanlardır. Veciye apte bizge büyük bir vasiyet qaldırdı. Bu bizim milliy küreşimiz. O soñki nefesine qadar milliy küreşimizde özü edi de, bizge de er vaqıt bunı ayta edi. Ve unutmayıq, onıñ eñ müim, eñ güzel sözleri, halqımız er vaqıt beraberlikte olsun. Peyğamber Efendimiz aytalar ki, Keçmişleriñizin yahşı sözlermen añıñız dey, yahşı işlerimen añıñız dey. Biz de Veciye ablamızın yahşı işlerimen, yahşı sözlerimen añdıq. Alla rahmet eylesin deymiz. Bizim cemaatnıñ, halqnıñ aktiv balalarını qorquzmağa çalışalar. Olar er vaqıt köre edi, aktiv mahkemelerge qatnay ediler balalar. Ondan soñ mına bu neler olıp keçti, Veciye apteni de bu Rusiye askerleri öldürdi demege mümkün, çünki onıñ yüregi dayanmadı bu körgen şeylerge. Ana, bugün cenazesinde körüştik episimiz. Bir istegi bar edi, men bir kere daa cemaatnı bir yerge toplayım degeni, mına, bugün cemaat toplandı. Bugün köremiz, nasıl cemaat bu Veciye aptege sevgi kösterdi. Studiyamızda Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Sinaver ağa, siz de tüşünesiñizmi ki, Veciye apteni işğalciler öldürdi? Ebet, men tüşünmeyim. Men endi onı isbatlağan neler de, informatsiyalar de bar. Niçün degende, O daa yaqında hastaneden çıqtı ve bu şekilde, yani onı netmege zorluqlar kösterme, ebet, o neticesinde keçindi. Ve onı olar öldürdi demege bara. Ondan da ğayrı, şimdi endi informatsiya bar, onı yuvucılar yuvğanda, tende, aynı zaman arqasında zorbalıqnıñ izleri bar edi. Ebet, o tasdıqlay o informatsiyanı, yani o malümatnı, o haberni, olar öldürdi degen haberni isbatlay. Sizce, bu yapılğan zorbalıqlar aqqında şimdi Qırımnıñ uquq qoruyıcı organlarına muracaat etilse, bir netice olacaqmı? Bilesiz, mında netice olacaq-olmaycaq biz o hususta tüşünmek kerekmeymiz. Biz yapmaq kerekmiz. Olarnı biz adım atıp, qarşılığın körecemiz, ne şekilde, nasıl cevaplar alacamız ve ne aytacaqlar. Amma oğa baqmadan bizler talap etmek kerekmiz bu meselelerni baqılğanını, Onı, bu yuvucılarnı sorğuğa çekkenlerini, şaat olaraq ve ilâhre, ve bu meseleni bastırmamaq kerekmiz. Onı çaresi olğan qadar çoqça dünyağa bildirtmek kerek. Mına biz kördik videoda, nasıl etip FSB bu kafege, raatlıqhanege kirip, qavehanege kirip, işte vatandaşlarımıznı yerge yatırdılar ve anda, şu qayd etmege ister edim ki, Veciye Kaşka iç körünmedi. Yani olar bu videodan, ğaliba, kesip alğanlar bu. Yani kene de oña da qarşı, bu nazik küçük qadınğa qarşı atta böyle zorbalıqlar yapıldı. Bu, sizce. Sizce, siz bunı nasıl qıymet kesesiñiz? Bilesizmi, şimdi men bu künü netkenlerniñ, alınğanlarnıñ birisinen laf ettim, aynı zaman Qurtseyitnen laf ettim. Daa soñu qadar bu mesele aydınlanmadı. Niçün degende, bir qaç informatsiya olıp keçti o yerde, çünki anda kirilgende, yani bilgenime köre, bilgenime köre, men yañlışa bilem, qaveni içinde degil ediler endi Asannen Veci apte. Olarnı nasıl ne yerde netkenlerini maña qıyın aytma. Niçün degende, andan kelgen malümatqa köre eki qave kösterile. Birisi Medozborı, Medoborı, bu yolnıñ başqa çetinde ve Marakannıñ aşhanesi. Arqa qapıda. E, anda köstereler, kirip bu Marakan aşhanesine. Amma Bekir Degirmenci, o emiş Medoborıda edi. Onıñ içün anda, bilesiz, daa belli degil. O bir qaç nelerden alınğan ve bir film şekilinde azırlanıp kösterilgen. Montaj etkendir. Montaj, montajdan keçken Filmdir bu. Onıñ içün men bilmeyim, endi tek qısmet olsa bugün bu advokatlar olarnen körüşip, bazı meselelerni aydınlata bileler. Mına, keçen, biz bilemiz ki, vatandaşlarımız, dört vatandaşımıznı şimdi sıñırlanuv usulı endi belgilendi, mera presečeniya, ve olarğa endi eki ayğa, olarnı yanvarniñ on beşine qadar, yañlışmasam, apishanede tutacaqlar. Siz bekley ediñizmi böyle qararnı, böyle sıñırlanuv usulını, ki biz bilemiz, Bekir ağa Degermencide işte de o da hasta edi. Bilesiñ, men o künü daa öyle bir ümütte edim, Bekir Degirmencini yiber, çıqarırlar degen, degen ümütte edim ve neticesini eşitken soñ taaciplendim ve añlaşıldı ki, bu mesele ciddiy. Olar şimdi olarnıñ çaresi olğan qadar qapatmağa tırışacaqlar. Biz bilemiz, mına, yaqalanğan dört vata, yani şimdi apishanege oturtılğan dört vatandaşımız, Kâzim Ametov, Asan Çapuh, Ruslan Trubaç ve Bekir ağa Degermenci, olar eñ faal vatandaşlarımızdan biri ediler ve men yañlışmasam, Bekir ağa Degermenci daa Birleşik Milletler Teşkilâtınıñ toplaşnuvına barmalı edi, işte, dekabr ayında ya da yanvarniñ başında. Siz nenen bağlaysıñız eñ faal vatandaşlarımıznıñ şimdi yaqalanıluvını? İşte, bilesiñ, olar aslında toqtamayıp neteler. Ve mında olar fursatnen faydalanıp, bu netken. Menimce, bu organlar tarafından endi bir bayağı bir vaqıt içinde olıp keçken operatsiya şekilinde bu olarnı aldılar. Eñ çoqtan azırlana edi bu. E, menimce, niçün degende, bazı malümatlarnı bir yerge toplap, meseleni talilden keçirgende o körüne. Ve, bilesiz, bu endi ondan evelki, yani tintüvlerniñ neticesinden çoq farqlaşa bunıñ neticeleri. Niçün degende, baqıñ, birinciden, böyle haber kele, aslında olarnıñ alalar anda, amma evlerinde tintüvler Ola endi anda adam tintüvler keçe, soñra olarnı alıp baralar. Aynı zaman mına Çapuhta öyle oldı. Çapuhnıñ evinde kimse yoq edi, velâkin ne hadimleri anda endi bar ediler. Bu yerde de meraqlı bir şey, çünki, aytqanlarına köre, işte, propagandistik kütleviy informatsion vastalarnıñ bildirgenine köre, sanki dersiñ Yaltada Asan ağanıñ evinde üç Kalaşnikov avtomatı tapılğan, işte, tapılğan uyuştırıcı, afyon tapılğan ve ekstremistik bir edebiyat tapılğan. No, ekstremistik edebiyat, onı ondan da ögde işlete ediler, e? Qaysı bir, mına, şimdi qapalğan semetdeşlerimizniñ nesini baqsaq, er episinde ekstremistge edebiyatı tapıla edi ve men bilmeyim, qaysı bir neler, e? Amma mında endi birinci sefer böyle malümat çıqa, endi silâh ortağa çıqa. Silâh ortağa çıqqanda, bilesiñ, bu işğal tübünde olğan topraqlarda silâh olsun, yani qaysı bir media vastaları, yani bu işğalcige qarşılıq köstermek, beyanatlarnen, bilmeyim, çağıruvlarnen bağlı olğan, bu asılında adet üzre olıp kelgen, yani neler, amma mında şimdi bu, yani küreşçilerniñ Silâhın yanına daa neni qoşalar? Afyonnı, e? Silâh peyda ola, çünki ola biz nasıl dünya bizlerni, bizim milliy areketimizni bile, silâhsız küreşni alıp barğan milliy areketi, doğrumı? Oğa qarşılıq olaraq silâhnı çıqaralar. Yani ve o insanlarnıñ, yani ne şahs olğanlarını köstermekçün afyon peyda ola. Addiy bir neler. Amma bizler oña baqmadan aqiqaten de tırışmaq kerekmiz dünyağa, dünyağa bu meseleni añlatıp köstermege. Bu işğalcilerniñ ne şekilde halqımıznen, halqımızğa qarşı küreşni alıp bara ve ne maqsadnen o şeylerni yapa. Men rejissörlarımızdan şimdi rica etem, Asan Çapuh, Ruslan Trubaç, Kazim Ametov ve Bekir Degermenci nasıl etip apishanege sıñırlanuv usulı belgilengeni aqta levhanı köstermelerini keliñiz beraberlikte seyir eteyik, soñra subetimizge devam etecekmiz. Aqmescit qavehanesinde yaqalanğan Bekir Degermenci, Asan Çapuh, Kâzim Ametov ve Ruslan Trubaçnı işğalciler Türkiye vatandaşından para talap etkeninde qabaatlaylar. Olar ise bunı inkâr ete. Aytqanlarına köre, olar türk hırsızlağan parasını qaytarsın dep talap etkenler. Yaqalanğanlarnıñ advokatları olar eñ çoqusı ev apisinde tutulması dediler, lâkin mahkeme olarnı eki ayğa apiske aldı. Emil Kurbedinov Kâzim Ametovnı qorçalay. Segodnâ ему избрали меру пресечения в виде двух месяцев, не двух месяцев, там месяц и 20 с чем-то дней до 15 января 2018 года. И основания те, что он может скрыться, может повлиять на свидетелей, что он обвиняется в вымогательстве в группе лиц по сговору там, с угрозами насилия и так далее. Каких-то объективных доказательств я в материалах дела не нашел. Asan Çapuhnıñ advokatı işğalciler mahkemesi çıqarğan qararnen memnün degil. Onıñ em Ukraina, em de çetel pasportı tutıp alınğanı içün o em bir Qırımnı terk etip olamaz, dey. Asan ağa 65 let, on pensioner, nikakoy ugrozı обществу ne sostavlâet, i takim obrazom net neobhodimosti izbirat emu meru presečeniya, zaklüçeniye pod strajу. Mı budem, koneçno je, podavat apelâtsionnıye jaloby v teçeniye tröh sutok, nu i otstaivat i predstavlât ih interes uje v Verhovnom sude. Bekir Degermenci 26 fevral davası boyunca qabaatlanğan Mustafa Degermenciniñ babası ola. O da eñ az eki ay devamında taqiqat izolâtorında tutulacaq. Onıñ advokatı Edem Semedlâyev böyle qarar alınması içün sebep yoq, dey. On dobroporâdoçnıy grajdanin, i poetomu mı prosili izbrat emu domaşniy arest, no, k sojaleniju, sudya nas ne uslışal i izbral meru presečeniya, soderjaniye v SİZO. Yaqalanğanlarnıñ episi ihtiyar yaştalar, olarnıñ ekseriyeti tibbiy yardımğa muhtac. Budem seyças dostavat meditsinskiye dokumentı, ştob emu neposredstvenno bıli vıdanı ingalâtorı. Keçenleri Aqmescit merkezinde keçirilgen mahsus operatsiya devamında işğalciler milliy areket iştirakçileri Degermenci, Çapuh ve Ametovnı yaqaladı. Olarnen beraber Veciye Kaşka da buluna edi. Ruslan Trubaçnı işğalciler Kiyevge ketken avtobustan çıqarıp alğan. Er bir yaqalanğannıñ evinde tintüv keçirildi. Bunen beraber, Yuriy Baranov, Kürtit ve Eldar Abdullayevler yaqalandı. Sorğudan soñ soñki üç kişi azat etildi, olar şimdi şaat statusında. Oksana Gutsal, Zaman, ATR. Sinaver ağa, şaat statusında olğan vatandaşlarımız azat etilgen soñra siz olarnen laf etiñizmi? Endi şaat şekilinde deme tüşmey. E, men Qurtseit Abdullayevnen. Yani resmiy şekilde olarnı öyle adlandırdılar. E, olarnı bugüne qadar ebet yiberdiler. Amma bu mesele daa soñ, soñuna qadar belgisiz. Ne, nasıl olıp bu mesele, asılında nasıl bu mesele baqılacaq ve neticesi ne şekilde olacağını daa kestirip aytmağa olmaz. Ne içün siziñ öyle şübeleriniz bar bu meselede? Çünki men aytam de, mında silâhlar peyda oldı. Mında endi, bilesiñ, bu tek anav, yani türk nesi, türk insanınen, yani onen bağlı olğan paralardan da ğayrı, bu mesele şimdi başqa şekilde baqılacaq, menimce. Niçün degende, bu olar aslında başında nasıl onı kösterdiler? Bir grup şekilinde. Lâkin bu endi grup silâhlanğan grup. Mında o tarafı da bar. İşte, baqarıq şimdi ne şey, ne mesele, ne şekilde o meseleni şimdi baqacaqlar. O körünecek şimdi. Şimdi advokatlar işke kirişkeninen o biraz aydınlanacaq. Mına biz bilemiz ki, Veciye Kaşkanıñ cenazesi olğan, Veciye aptemizniñ cenazesi olğanı vaqıt anda işte Qırım dan kollaborantlar dep aytmağa isteyim de, işte Eskender Bilâlov da kelgen edi cenazege ve ondan onı vatandaşlarımız quvdı. Şimdi baqayıq. Satqın! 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 Masqara! Satqın! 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 İşte, bu adiseden soñra Eskender Bilâlov özüniñ Facebook saifesinde bir videonı yerleştirdi. Anda o, işte, kâğıtta yazılğan spisoklarnı da ayt, cedvelde, işte, isimler yazılğanını bildirdi. Anda o, Zair Smedlânı ayttı, Nariman Celâlnı, işte, daa bir çoq diger faal vatandaşlarımıznı. Siz nasıl tüşünesiñiz, bu mahsus yapıldımı ki, bularğa qarşı da bir şey olsun dep? Sizce, olarnı da şimdi Taqip eteceklermi, ne olacaq? Ne içün bu spisok, bu cedvel böyle aydınlatıldı Facebookta? Men bellesem, aqiqaten de bu bir meraqlı vaqia. Bu, niçün degende, Eskender, Eskender bildirecek ola, o anda, yani bu cenazege temiz yüreknen kelgenini isbatlaycaq olıp, başlay añlatma ve neçündir, neçündir, amma o neçündir tamam deende köstere ki, onı yüregi Qara qanlar basqan onıñ yüregi, temiz yürekli insan olmağanını neden bilmek mümkün? Men añlayım, eger de o aqiqaten de temiz yüreknen kelgen olsa, bu şekilde bile cemaat onı netken, çıqarğan olsa, e, quvalağan özüne, o temiz yüreknen kelgen insan. Onı añlatmağa tırışır edi ve bekim özüniñ evelde yapqan hatalar içün afu sorar edi. Ölüne Alla rahmet eylesin dep bildirir edi, öz taziyesini bildirir edi qoranta azalarına. Amma o neçündir Bam-başqa usulnı işletti. O, başladı özüncesine aydınlatmağa bu meseleni ve başladı qabaatlamağa insanlarnı. Ve bir qaç, bir yedi-sekiz insannıñ adını Etti, seslendirdi, aydınlattırdı. Ve men bellesem, bu, bu seslendirgen insanlar, insanlarğa muqayt olmaq kerek, niçün degende, öz-özünden o seslendirilmedi. Niçün degende, o, başta Milliy Meclis azaları felân tügen degende, amma olarnıñ arasında Milliy Meclis azaları olmağan soyları da bar edi. Onıñ içün aytmağa mında Milliy Meclis azaları, yani Qurultay vekilleri demeye tüşmey. Onıñ içün men, men, meni şübelendirdi bu vaziyet. Sinaver ağa, bu alda sizce ne yapmalı? Mına biz bilemiz ki, şimdi faal vatandaşlarımızdan birilerini aman-aman sustırmağa tırışıp, olarnı şimdi olarğa olmaycaq boyunlarına qabaatlavlarnı asalar. Kelecek kün Eskender Bilâlov özüniñ Feysbuk saifesinde cedvelni seslendire, sanki bir bu kelecek insanlar dep. Bu alda sizce ne yapmalı? Çünki faallerni şimdi aman-aman sustıralar, faallerni Qırımda yoq etmege tırışalar ki, işte birisini oturtıp, digerlerini quvıp, başqa bir şeyler yapıp. Ne yapmalı? Nasıl köresiñiz bu işlerniñ neticelerini? Mında, mında eñ, eñ zayıf, eñ zayıf tarafımız bu tintüvnen kelgende mıqayt olmaq kerek olarnı, çünki olar boş kelmeyler, ille bir şey taşlaylar ve soñra onı tapıp, Seni başlaylar Çünki boş evge keleler. Çünki Asan Çapuhnıñ evine kelgende ata yoq edi bir sanda. Ebet, saqınmaqnen saqlanıp oturmaq, bu farqlı şeyler. Men saqınmaq dedim, men aytmadım saqlanıp oturmaq. Ebet, ebet. Onıñ içün muqayt olmaq kerek bu bu meselelerge. Amma, ebette, sen saqınam dep çetleşseñ, sen daa beter yutquzırsıñ. Niçün degende, olar, olar unutmaylar. Olarğa qarşı olğan insanlar, olarğa qarşılıq köstergen insanlarnı olar unutmaylar. Olar ahır soñu tırışalar olarnı cezalamağa. Baştan aytalar edi, mına, apishanege alğan vatandaşlarımıznı terrorizmde qabaatlap, sanki dersiñ, mına, musulmanlar terroristler. Bu vatandaşlarımızğa qarşı bu yapılğan mahsus operatsiya eñ evelden planlaştırıla edimi ve sizce bu operatsiyada, bu işte iştirak etken bu türk adamı Bunıñ iştirakçısımı bu yapılğan areketniñ ve o işbirlikçimi işte FSB hadimlerinen? Onı işbirlikçi deme ola. Niçün degende, menimce, o, bu organlarnıñ işlep çıqarılğan neniñ, operatsiyanıñ neticesidir. Şimdi söz yürsetile ki, sanki dersiñ, Türkiyedeki onıñ qorantası vastasınen oña bir tesir etmege mümkün bu işte. Siz nasıl tüşünesiñiz, mümkünmi ya da faydasız? Bu işke, aynı zaman bu balalarnıñ vaziyetine, o, ebet, onıñ tesiri olmaz, çünki Türk, aytayıq böyle, istegenniñ özünde, qarşılıq ariza yazayım degenniñ özünde kimse oğa emiyet vermez ve baqmaycaqlar. Oğa onı bermezler yapmağa. Amma, amma o soy insanlarnı, o soy insanlarnı yaşayışını azçıq ağırlaştırmaq Kerektir. Men bellesem, başqaları da onı körip turıp tüşünirler, nasıl özlerini alıp barma ileride. Çünki böyle soy insanları çoqtır ve. Ruslar çoq tapa, tapıp ola öyle soylarnı, velâkin, velâkin, eger de bu, bu adamnıñ soy-aqrabası anda cemaat tarafından nefretni duysalar, yani ağırlıq çekseler, men bellesem, u de, uğa de bayağı bir tesir olur edi. Mına, men içün bu adise daa bir ayrıntılı tura ve ağır tura. Ne içün deseñiz, çünki aqaten de bu kere, bilemiz, soñki vaqıtları çoq tintüvler oldı ana Vatanımızda, lâkin bu kere biz milliy veteranımıznı, milliy areket veteranımıznı Veciye apteni ğayıp ettik. O, elâk oldı işğalcilerniñ yapqan areketleri neticesinde. Sizce, milliy areketimizge Veciye Kaşkanıñ ölümi bir nasıl tesirini kösterecek, ne olacaq? Keliñ, asılında milliy areket aqqında laf alıp bara ekenmiz, demek, o qurban kitti, o şeit oldı. İnşallah. E, onıñ içün men bellesem, onıñ ölüsini öyle biz qabul etmek kerekmiz, başqaca degil. Ve, işte, nasıl tesir etecek? Onıñ tesirini biz endi cenazede duydıq, e? Yani, olar tırışalar qorquzma, velâkin böyle vaziyetlerde halqımız özüniñ cesürligini böyle şekilde cemaatqa qoşulıp, yani olardan qorqmağanını bildirtmeye tırışa. Siz milliy areket iştirakçileri sırasında eñ faal iştirakçilerden birisiñiz ve milliy arekette çoq yıllar devamında endi er kesni tanıy bilesiñiz. Veciye Kaşkanen de yaqın tanış olğanıñızdan eminim. Özüñizniñ vaqıtta, Qırımdığa ve avdet olunğan vaqıtta nasıl usullar, Sinaver ağa, qullanıla edi küreş usulları olaraq ve bugün olarnı nasıl etip tekrarlamağa aslında mümkünmi ya da bir usullar deñişmeli? Ebet, bütün usullarnı olar işletip olamay bugün. Niçün degende, biz ondan ögüne, yani bu sekseninci senelerniñ soñlarında, doqsanıncı senelerniñ başlarında bu mitingler, narazılıq mitingleri, qaysı bir aktsiyalar keçe edik, yol yollarını qapatmaq, demir yollarını qapatmaq ve ilâhre. O soy nelerni olar bugün işletip olamaylar. İşletip olamaylar. Olar şimdi işletip olarlar ne şekilde? Bu informatsion şekilinde andan haberler bildirtmeye mında ve mından endi biz mından endi dünya darqala o haberler bu birinciden. Ekinciden aktiv iştirak eteler bu tintüvlerde halq toplana, kele. Bu mahkemeler olıp keçken binalarnıñ yanına toplanıp keleler ve öz öz narazılığını, öz nefretini, olğan nefretini, işğalcilerge olğan nefretini böyleliknen bildireler. Men ne içün sorayım, çünki çoq milliy areketçilernen subet yürsetkeni vaqıt olar ayta ediler ki, mına Sovet Birliginde, sovet devirleri vaqtında bir stsenariy bar edi ve sen bile ediñ, mına bu areketiñ içün saña ne olacaq, ne yapacaqlar, er bir areketiñ ya da yapılğan bir narazılıq aktsiyası olsun, bir tedbir olsun, bunıñ artından ne kelecegi aqta bir tahminler bar edi ve bu tahminlerge köz taşlap, işte, insanlar areketlerini yapa ediler. Bugün, aytılğanlarına köre, sanki dersiñ, iç kimse bilmey, yarın, öbürsi kün saña ne olacaq. Siz de böyle tüşünesiñizmi ya da nasıl? Yoq, men bu areketlerin da netecek edim. Mına, keçenlerde nasıl, kene de yavaş-yavaş olsa da, bu Aktsiyalar olıp keçe başladı, ayrı şahıslar, ayrı şahıslar çıqıp, yani topluqnen degil de, şahs özü çıqıp, öz narazılığını bildirdi. Şimdi siziñ sualiñizge keçecek olsaq, bilesizmi, ne, neden sebep farqlaşa? biraz vaziyet. Çünki Qırım bugün işğal tübünde. İşğal demek, bu, bilesiñ, bu asılında, yani bu, bu etraf, bu topraqta cenk olıp keçkenini bildire. Yani aynı zaman şimdi atışmalar olmağanınıñ özünde o cenk meydanı. Tek o taraftan farqlaşa, em büyük farqlaşa. Men bilesizmi, ne, Balaban farqı bar. Aytalar da ğaliba böyle biraz yunoşeskiy maksimalizm degen şey aytqan, men er şeyde bir mantıq qıdıram. Ve bu alda da men mantıq qıdırmağa isteyim ve añlamayım, mına, halqnen yahşı olmaq yerine ne içün daa da büyük repressiyalar kün-künden kerginleşe ki, bileler, bizde açıq meydan bar, bu Ukraina, Ve bu açıq meydanda biz yapılğan episi terror, episi repressiyalar aqqında aytamız, beremiz ve bütün dünyağa körsetemiz. Siz nasıl bunı, ya da aslında mantıq yoqmı? Anda, anda bilesizmi, anda biraz mantıq mümkün tapmağa. Em neden sebep? Anda biraz, bilesizmi ne, Moskvanı Kremlni alıp barğan siyaseti bir, amma Qırımğa kelip netkende, tirelgende, anda o biraz farqlaşa. Niçün degende, Qırımda Qırım başında turğanlar ekseriyetten kimler? Eskiden oturğan soyları. Anda u, olar de tırışalar halqımızdan öz aqtımanını almağa. İntiqam etmege. O, olar, olar özüncesine, olar özüncesine ana u, bu Ukraina devrinde özlerini bu biz taraftan alıp barğan areketlerimizin özlerini aşalatmaq şekilinde añlaylar da, qabul eteler de ve bugün Aqtıman almağa tırışalar böyleliknen. Men bellesem, bu şiy bar mında. Men şunı qayd etmege ister edim ki, mında Ukraina mahsus hızmetleriniñ hadimleri bildirgenine köre, işğalciler Qırımda olsun tintüvlerge, olsun, işte, bu siyasiy mahkemelerde iştirak etken qadılar, işte, bu tintüv yapqan, işte, hadimlerniñ episi bu Ukrainanı satqan Kollaborantlar yapa ekenler, yani işğalciler bile bu kirli işlerde satqınlarnı işleteler. Onıñ içün aytam da, anda azçıq mantıq bar, şunıñ içün degende, özüñiz ayttıñız, satqın özüni nasıl alıp bara? O, özüni aqlama, bu işğalcilerniñ ögünde aqlamağa tırışa, özüniñ o qadar sadıqlığını köstermege tırışa. Sinaver ağa, mına bu alda, eger ki, Qırımda, elbette ki, böyle şimdi açıq narazılıqlar yapmağa imkânımız yoqtır, ki, bu aqiqaten de çoq zarar ketirici ola bile. Havflı Havflı ola bile, e. Havflı ola bile. Öyle olsa, mında şimdi qıtada bulunğan biz ne yapa bilemiz? Çünki biz mında daa çoq serbestlikte bulunamız. Bilesiz, men aytayım, onda netmek, isbatlamaq kerekmiz. Aqiqaten de bayağı işler alıp barıla ve biz bu meseleniñ tübünde bu meseleni nasıl andaki vaziye, halqımıznıñ vaziyetini nasıl yengilleştirmek yollarını desek, ne qadar çoq dünya başlasa sıqma Rusiyeni, o qadar, men bellesem, olar mecburiy alda biraz pancaların neter, boşatır. Birleşik Milletler Teşkilâtından, ebet, şimdi General Assambleyada da tasdıqlanmalı bu alınğan rezolütsiya ve. Kene de bu alınğan rezolütsiya ne qadar çoq talap, talapları olsa da, Rusiyege qarşı, ki anda biz bilemiz, elbette ki, çoq digerinen qıyaslanğan vaqıtta daa ağırca ve daa da qattıca olğan bu rezolütsiya bildirgenlerine köre, lâkin ne içündir bu Rusiyege tesir etmemekte iç bir alda ve atta ekisini olsun azat ettiler, lâkin daa onunı oturttılar şimdi apiske. On birinci oktâbr künü olğan adiseler, şimdi dört vatandaşımıznı tutqan adiseler. Yani bu yani bu köstere ki, Rusiye Rusiye duya bu rezolütsiyalarnıñ neticesini ve oğa açuvını böyle bu şekilde bildire. Duymay desek, o, özümiz de yañlışırıq. Duyğanından sebep özüni öyle alıp bara. Yani kene de bu bir tesiri bere. Amma kene de, kene de onıñ qaysı bir sıñırı olacaq. Ondan soñra o, men aytam da, pancasını boşatacaq. Biz daa o dereceye kelip tirelmedi bu dünyanı sanktsiyaları. Yani siziñ tüşünceñizge köre, bugün qıtada bizim yapa bilgenimiz müim şeylerden biri, bu halqara arenada yapılğan repressiyalar aqqında tarif etip aydınlatmağa ve bunen Ğarpnı Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı küçleştirmege. Ya milliy areketni alsaq, biz özümizniñ milliy areketimizni bu yerde nasıl quvetleştire bilemiz ve milliy areketke daa çoq Mende gençler meselesi çoq meni kederlendire de, meraqlandıra ve gençlerni milliy areketke celp etmeli içün ne yapmalı ve aslında siz nasıl tüşünesiñiz, gençler bugün nasıl milliy areketke baqa, qoşulamı, barmı? Mında olğan gençlerimizniñ ögüne bir mesele tura, Qırımda olğan gençlerimizniñ ögünde tura biraz farqlı meseleler. Nenen farqlana? Bilesiz, mında mındaqılar, mındaqılarnıñ ögünde, mındaqılarnıñ ögünde bu asılında Milliy Meclis etrafında, bu milliy areketniñ organı etrafında yaqınlaşıp turıp, arekette yardımcı olmaq. Andaqıları. Yani Milliy Meclis yanında olmağa. İşte, bugünden bugün o bizim organımız, e. E. Ondan sebep, ebet, Milliy Meclisniñ etrafında. Yani Qırımda, Qırımda, Qırımda da kerek tırışma bu areketlerge çaresi olğan qadar qoşulma. Menimce öyle. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız bizim studiyamızğa kelgeniñiz içün, Sinaver ağa, ve Bizle beraberlikte subetni yürsetkeniñiz içün. Alla razı olsun. Bizim studiyamızda milliy areket iştirakçisi Snavera Kadırov, ürmetli dostlarım, bulunğan edi ve men böyle meraqlı haberlerni sizge, soñki haberlerni aydınlatmağa ister edim. Ukraina, Avropa ve Kanada ava limanlarında Kreml mabuslerini añdılar. Ukrain siyasiy mabuslerge destek aktsiyaları Kiyev, Odessa, Lvov, Çehiya paytahtı Praga, Poloniya paytahtı Varşava, Buharest, Helsinki, Toronto ve atta Kazahstan paytahtı Astanada bile keçirildi. Onı Aleksandr Kolçenkonıñ doğğan kününe bağışladılar. Malüm ki, Aleksandr Kolçenko özüniñ 28 yaşını apishanede qarşılay. Bu künleri çeşit Memleketlerden uçaqlar kelip fuzallarında insanlar Aleksandr Kolçenko, Oleg Sentsov, Nikolay Semena, Vladimir Baluh, Roman Suşçenko, Pavel Grib ve daa bir çoq soyadları yazılğan plakatlarnen turdılar. Umumen, mına, malüm olğanı kibi, Rusiye apishanelerinde altmıştan ziyade ukrain vatandaşlarını şimdi Rusiye qanunsız tuta. Ukraina ve Avropa ava limanlarında ötkerilgen aktsiyalarnı teşkilâtçılar endi boş beklenti dep adlandırdılar. Şimdi iç kimseniñ kelmeyceklerini olar elbette ki bile, lâkin kene de er daim bekleyceklerini böyle şekilde bildirdiler ava limanlarında. Biz de elbette ki. Bu vatandaşlarımızğa qoşulamız ve ümütlerimiz, elbette ki, er daim bar ki, bir kün kelecek ve episi siyasiy mabuslar, rus işğalcileri tutqan episi siyasiy mabuslar azat etilecektir. Ürmetli dostlar, saba programmamız ise, yazıq ki, soñuna keldi. Bir saat devamında siz ile beraberlikte men, Gülsum Halilova edim. ATR telekanalından ayırılmañız, eñ soñki ve eñ taze haberler şimdi Mavile Muhtarova sizler içün taqdim etecektir. Körüşkence.